Dako na an pinagbag-o han ira lugar. Okay, kadiyon naton an sulod. Tayo sa kaliwa. Punta kami. It's kinda dangerous when you're looking that way. It's so obvious, yeah, and it's right in my face. I know, and you know, so why do you try to fight it? Baby, everything you're selling me is too good not to try it. Hey, you got my attention. Now I know what I'm missing. Tell me what we holding out for. Baby, let's light it up, flash it on a billboard. Oh, oh, oh. Baby, let's light it up, flash it on a billboard. It could be like Hollywood on the Walk of Fame, like New York City shining on Broadway. I know, ain't it hard to imagine, so why don't we just let it happen? Hey, you got my attention. Now I know what I'm missing. Tell me what we holding out for. Baby, let's light it up, flash it on a billboard. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Baby, let's light it up, flash it on a billboard. It's so obvious. Yeah, and it's right in my face. Hey, you got my attention. Now I know what I'm missing. Tell me what we holding out for. Baby, let's light it up, flash it on a billboard. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Baby, let's light it up, flash it on a billboard. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Baby, let's light it up, flash it on a billboard. Okay, maupay nga kulop, mga ka-travel, adi kita yana ha Clarinda's, ano? Dati pagkadi naton, diri pa sugad hini an iya lugar. Yana mag-a-update kita han ira mga bag-o nga mga cottages. May-ada na hira didi liwat overnight. So, mag-a-update kita, maglilibot kita. Igahatag ko ha iyo an mga price han room, han ira bag-o nga mga cottages. Lilibuton ta. Kaupod ko hira sa Big Shot, si Piti Kerong Lagataw, Hisin, tapos si Happy Kitchen. Tikangan naton paglibot, unahon naton an ira rooms didi para han aton mga, han mag-overnight. Susudlon naton an mga rooms para makita niyo kun ano an sulod. Mapaupod kita kanda sir. Kadiyon naton. Sir, kadiyon naton an ira mga rooms. Kun makikita niyo, dati, kasi waray pa ini nga mga umbrella dati ini dinhi nga part. Ito nga umbrella, an kada usa ito dida nga table is 300 pesos. An ini dinhi nga part. So, adi an ira mga rooms for overnight. Kadtuon naton an sulod. Bisitahon naton. Adi, sir, kaupod naton para makasulod kita didi han room, kitaon naton an ira kuan. Dako na an pinagbag-o han ira lugar. Okay, kadiyon naton an sulod. Yun. Ay, brown out nga yan, sorry. So, brown out nga yan, kanina pa mga 12. Amo to, waray kita lights. Pasensya la anay, mga ka-travel, ha, kay waray light, brown out yana didi ha kuan. Barangay Tumbugbong han San Jose, Samar. Amo ini ira bed. Ira bed, good for two. Aircon na hiya. May CR. Yan, may masirom la kasi ay brownout. Pasensya na, mga ka-travel, ano. Ay waray kita light. Good for two hiya. Kung mag-uwan, mga karuyag mag-overnight. Pasensya na. Waray kasi kita tripod, kaya kamot-kamotay la kita yana. Good for two hiya. Kun an mga mag-overnight didi ha Clarendas, good for two hiya, overnight, 1,500, may free breakfast for two. Ano, kun upat kamo ka tawo, may extra bed hira, 200 pesos an ira extra bed. Good for two na ito. Bali, upat kamo, upat na ito didi ha sulod. Kamo nga makakakaturog hin dinhi nga room, ano. Tulo pa, ha pagkayana, ini nga ira mga rooms, tulo pa la ini hira didi. Ano? Amo ini gawas, an postura han gawas. So, tulo pa la ini hira magsasarapit didi. An mga umbrella naman is amo ito adi. Usa, duha, tulo. Umbrella is 300 pesos. Ngadi kita didi. So, ha pagkayana, amo ini an bag-o nga update han Clarendas Farm and Waterfalls. So, libuton naton ngadi didi. An area waray signal, waray signal an area, pero may-ada hira didi piso wifi. So, waray problema ha communication kay may-ada man messenger, ano. Mostly kasi iton aton kuan yana is pwede naman ha messenger. Diri na, talagsa naman gud la kita liwat mag-text. Mostly ngatanan yana ha Facebook naman. So, amo ini an Clarendas Farm and Waterfalls. May mga bag-o na hira nga cottages didi, bisitahon naton. May hira mga bag-o nga cottages. Medyo kulang la yana an tubig, no? Kaptan ta la maupay kay matabok kita. Bangin kita mabalindas, mahulog aton cellphone. So, libuton naton ngadi didi nga part. Agihon naton didi. Nahinay la kita kay madalunot an kuan. Han una kasi, pagkadi naton, an aton primero nga pagkadi, primero nga pag-open nira, ano, han Clarendas, waray pa ini didi nga mga cottages. Yana, may-ada na hira didi mga cottages. Adi man, oh. So, ini nga mga cottages, mga ka-travel, usa, duha, tulo, upat. So, kuan ini hiya, 500 pesos. Ay, ini nga mga cottages nira. Haglapad ini, hagdagko ini nga mga cottages nira didi. Kaupod ini han usa nga adto didto nga part. An didi naman nga part, 300 pesos. Tapos an ini nga umbrella is 150 pesos. So, kung magkakasulod kamo ngadi, no? Kung balikon ta liwat kadto naton didto nga part, may-ada liwat didto naton ginkadtuan nga, ano pa, an dati nga cottage nga daan nga naruruba na. So, pasyadahon naton ngadto. Ano? Hello, ma'am. Kadiyon naton didi, ano, an cottage didi. Medyo madalunot na. So, sugaron ta la ito. Madalunot. Okay. Amo gihapon, ano, an ini nga mga umbrella didi is 150, 150. Same gihapon, may-ada hira didi cottage nga 300. An adi didi, one, oh. May-ada na didi cottage. Amo ini an dati nga cottage naton nga ginlusad nga naruruba na. Pero yana, oh, kaupay na han cottage, oh. May-ada na iya aragihan. So, pwede na la makaparigo didi. Oh. So, amo ito an aton update yana, ano, han Clarendas Farm and Waterfalls didi ha Barangay Tumugbong han San Jose, Samar. Ginahinay la kita kay madalunot an aton naagihan. Yana, ha pagkayana, 1:30. Baga durudamo na an tawo. Sunday yana, durudamo na an tawo. So, balik kita ngadto. Maupay na la liwat nga naghuraw. Baga diri na gud kuan de. Kanina kasi pagkadi namon, medyo natarahiti. O, kuan naton. Same gihapon an lugar. An mga cottages, amo ito, damo na. So, waray na problema ha, ano pa, ha overnight. Goods na. Okay na. So, may-ada kita di aerial shot nga aton kukuanon, may aerial shot kita, no? An Clarinda's Farm and Waterfalls. Kitaa na la niyo, mga ka-travel. Hinay-hinay kita. Kaupod naton an mga pitikeros. Pitikerong lagatawo. Sin, sa big shot, so daw, nabibisi gud man hira dito pagpinamicture. So, tubtob na la didi, mga ka-travel. Damo-damo nga salamat han akon nga tanan nga mga followers. Shout out han aton nga tanan nga followers, han aton mga viewers. Maupay nga kulop ha aton nga tanan. Happy Sunday po. Bye po.